Non puken Luke chapter 22, verses 42 ngeni 43, iei met a apasa, era, Semei, are ka mochen, kopwe angei seniei ei kapen riaffou. Esap fis netipei pwe netipom. Iwe, emon chon nang a pwa ngeni o apochokuna. Iei met sipwe kaeo, kich chon tapweno mwirin Jises Kraist, sipwe usun Jises. Non an a sinei a nonnom non watte riaffou, pun a kan ota ewe awa an epwe ne tonong non riaffoun angangen ewe irapenges. Ese wor met e fori nge fokkun awattei an fansoun ngeni Kot non iotek. Iwe non verse 43 a apasa, emon chon nang a pwa ngeni o apochokuna. Nupwen kich sipwe tonong non sokkun osukosuken non ei fonufan nge kich sipwe awattei ach fansoun non iotek, iwe Kot mi pwan tongeni fang ngenikich ach pochokun. Sipwe kaeo seni met Jises a fori, iwe kich sipwe pwan receive-ini feioch.